A mí saoine na bliana gabhíle san naí, riniu cumann pella hacar gura a leachtú, agus bainniu i gceadúnas am rathúthú. Ba bhfuil chromí seo don chumainn bhrádúil a grúí sraith, craobh agus córan ó na manú siar a 9 fí san naí. An lá aniu chuirfar tús le bouti cailíthe reis sacr Europa. Cé gur chailí cahar agur don chmórtas tá siad ar finraí 3 bliana ó chmórtas UEFA. Dúar iad a bheith leachtaithe a gabhíle san naí. Bhí ddímóra mar bhí an áit sin pointe má goganéir ná an arcéad séasúr ráisiéis in sa sraithas arde. Ach ag an am céine heagmuid na réalathe agus fios óganí ag an am agus seo feicmuid ar seo mar chuid den phróiseas nuachan. Ba é líon na gáitethas linne líonanta gáir na Hórpa a chrann chumann a drá an leachtaithe. Bíche a tennis glánta. Bhí siad ábalta dhéanamh bhhad níos fearr in sna sraithanna Eorpa an sin agus bhain mé héana ansálta sin cos bhí stéis an ágamsa go thsáile agus an club a lánhaint agus ruí. De tréimhse an ratha in na simithe tan club ag bhailiúráis ruchud fréomhacha. Cehí sé brath ar imróí as dura agus am rud a hála na bhí orthaigh síos ag runa héin an sin. Rinn sin bhí sé sin an rud maitan don club ar ná mar thug sin seans le héid de James McLean. Sí samú nar character isteach muid éis an sa sraith Eorpa go dtí mar dhéanamid cén level ar bhfuilmuid agus dóithe nach bhfuilmuid ar an level céanna sa bhí muid beidir cúb blianahan nó rud mar sin. An cheistóir, an bhfuil cumainn sacr na hÉireann go fálaigh deanú neamarde de Stadas Airdeis de Péal Eorpa ó Anseamach, agus é le feiceal go UEFA ag strácú an tláta ar aon club a thairgíonn an úlgas Airdeis. Is cuma má tá tú in san Spáin ó túscar doran a hiaglaat na himrúir is fearr go háitiú le ceannach agus tíimiid sin fiúhhain in san sraith na hÉireann nó an trai arannach an seo tá linfiil a buint na sraithe ahan blion mar tá méid is mó airigh go deochu agus tí tú cumann cos le seo tá ag stracailt ó lá go lá i géirí a bheith in san bhinn céine le lehéidí linfiil. Tá méid buairtha fan na clubanna boga. Beidir go jogal bheith beá ach tá siad beá ar an bhogan ó híh ceiltí gúnaáil an Nuirí mar hampla ní ró ach 300 go léigh duine a freastal a rahan cluthe bála. Ílamsa go bhfuil ar an mór go leor le sraith dúthasach móid údarasach a bheith an ar cócéim leis na halabaní ar níos mó daine inhearan na mar tá an Alban. Lucht takeíach de chathair geire agus a leis agus seanna roiir tá siad iad a sásta bheith takeú lá sin an rud is táhacht an rud is bonasí fa sport ar bí bhil daine buint soltas.